tamo sagwi sa? Ani mung khe Sagar Debbarma. Nini jeta nwng bwrwi hinwi samani abo bini mung khe? Bini mung khe Radhika. Tak sasiri. Nwng tamni bagwi oro tubujak? Bini babu mane ang bai tomjini ang bono mane romphre rok bo tomjini soton rok twlang jobordosti khe. Hwnkhe ang le amtwi rok mas ma khai ang logi ang dara tong tei masa position no khana hai khe sai mano ta ko. Norok kaijak jak da? Hwnkhe nwng bai khe ani bwrwi ni saka. Tabuk tong se bo ang bai choli tong kha ba. Buphuru ni simi choli tong? Iko balkha 3-4 sapta hai. 3-4 sapta hai. Boro, boroni bwrwi bo? Bo enaki. Bo boro tong? Bo tabuk bo. O news koktwma nukmani pore ang belaino uanakha je 18 bosorni umoro class 12 o pori tongma jorao no life ses wngkha. Bwrwi khoroksa umor kasugeno hamjak tongmano khogwi tubuwi horsa nogo muthurwi homani pore bwrwini digini buma buphasong bai case rwjakha, umor kasugya bwrwino romphereo hwnwi. O mangpili kaisa phaima tongno nukha na video ni screen o. Romjaknai chwlani mung Sagar Debbarma, bo class 12 o pori tongo, bini umor 18 bosor. Bo umor kasugya bwrwino hamjago hwnwi nogo khogwi tubui phaima bai, horsa muthurwi homa bai bini sakao romphremani case rwjakha. Nini nokni borok rok khe nono kwmajakmani saimaya da? Nwng khe bo bai de bara tong? Hwnkhe? Ang bai, ang nogo twlang da. Bo nogo tonwi nini ama babu song tongo nogo. Hwnkhe nini ama babu song swngya da sabo phaikha bwrwi? Hai, ang swngkha ta saka ta ani bwrwi. Hwnkhe tamo sakha nini ma babu song? Borok sakha twnwi ri hinwi, hwnkhe ang bo bwrwi nukgwn hwnwi saibo twnwi ri hinwi sakha. Hwnkhe nwng logi logi, logi logi da tong phaikha aphuru? Hwnkhe biyang twlangwi tongwi kha sana? Salsa tongkha nogo. Boro o? Bisi nogo. Nini nogo salsa tonmani pore, 6 tarik ni simi wngkha khe tini koi tarik wngkha? Tini 8 tarik. Hwnkhe a tai bad baki din khe boro tonwi rikha na? Tu bono nai rikha bini kaka song. Ang aphuru bol thung tong ta football. Hwnkhe nwng bo bai a horsano tong rwgo? Hwnkhe nwng bo bai 3 sapta hai se hamjak lai kho? Hwnkhe tabuk bini buma bupha song to nwng bono jobordosti khlai kha hinwi sajak kha tamo? Amtwi hinwi sao ta bini buma bupha song mane. Ano ang se bukurok muthungwi twlang twibo, soberok twlang twibo. Hwnkhe oro je tamo sanai supermarket o dokan rwnai rokno phunuk hwnkhe mo hai hwnkhe. Ang se sina hathi khe twlang kha hwnkhe ta. Nwng bo jagani bono twlang? Ang bono hwnkhe supermarket bwskango. Hwnkhe nwng khe nini aro nini hamjakma bwrwi twlang phuru nwng bai da thu na bono alka muthuo? Ang bai. Nwng bai thuo? Nwng mono tom bai twlang kha? Scooty bai, dara, para ni ta. Gan thani tei masa, tei masa dara tongo bo. Hwnkhe tabuk nwng tamo sanai, nono to bwrwi sai rwkha, rape rok khaio hinwi. Ang to rape khaya, ani bwrwi ba ang bo bai se hamjak tong khe ba wngkha ta. Wngkha? Mane relationship tongkha? Hwnkhe tabuk to nini je bwrwi hinwi nwng sai tongmani bini nokni borok rok nwng bukhuk muthubwi twlango, kidnap khai hwnwi sai tongo, hwnkhe nwng abono tamo, nwng tamo sanai? Mane ang kidnap khaiya to dara, oro dogano tongnai rok borok ang tabuk phano thangwi sai mano. Ang aphuru kuai kaisa pai hinwi darang banta hwnkhe kwrwi hinwi ang pai manliya. Hwnkhe o next day kaisa dogano pai kha hwnkhe bo aphuru aro darani gana dara bachajak. Hwnkhe ang tarpore thangwi ang bo chaloknai lama kolo aswk kaham khe nukya. Hwnkhe ang chalokha scooty, tarpore bo kakha hwnkhe thangkha. Hwnkhe bono kunu chwng touch bo khaiya. Ani bwrwi ba ang tong bono mwtwi rok hinwi ba. Khe tabuk nini bwrwini age bai nini age bwswk? Age ano khe 15 so. Nwng pori da tong? Bo class o? 12. Boro? Ungko Kokrakhama khe se. Nini bwrwi khe, nini hamjakma bwrwi khe boro? Sasa o. Bo class o? Ano 8 o, 8 o wngnai. Class 8 o se pori tongkha na? Bo school o? Sasa o. Hwnkha khe o mangpili kaisa phaimani pore chini Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno amswk simi no sana muchungo, norok hamjak laio, hamjak laio hwnwi bwrwi khogwi tubu laio. Kintu norok bwrwi khogwi tubuna bo norok kisa bwrwini umor rok bwswk kisa nai naibaidi, 18 bosor umor da kakha, tamoni hwnkhe 18 bosor umor khe sini bwrwi rok bai halok manjokha khe, case kotor machai mano norok omo to jotono sai manna. 18 bosor umor khe ni bwrwi bai halok manjokha khe POCSO Act ni twiwi nono along nogo dawi mano. Chwla wngthu, bwrwi wngthu, 18 bosor kai sini umorni borok rok bai halok manjokha no a case rijagwi mano. Norok sai manna hwnkha khe norok jodi no hamjak laio, hamjak laio, bwrwi khogwi tubu hwnpho 18 bosor umor da kakha amo kisa nai naidi. Tamoni hwnkha khe o chwraini sago je case rijakha amo wngkha 14 bosor umorni bwrwi bai haino manjago hwnwi tei bono khogwi tubuwi romphreka hwnwi. Sanani thangkha case belaino kotor. 16 bosorni tolani umorni bwrwi bai haino manjakha khe 20 bosorni simi thwiyasakni jora twi along nogo dajagwi mano. 18 bosorni tolani bwrwi bai haino manjakha khe 10 bosorni simi thwiyasak umor jora twi along nogo chopjak mano. Amtwi hai punishment rijak tongo o POCSO Act o. Norok sai mankha kaitor belaino kirinani je kwlaio amswk kotor majra manjak o 18 bosorni umor class 12 o pori tongnai chwrai khoroksa. Hwnkhe norok o mangpili nukmani pore hwnkhe norok khe tamo sana ujon kisa comment khai sadi. Tei paithago ani channel no norok jodi no chajak khe like, subscribe, share khaidi, mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi. Kidnap khlai twlangkha, kidnap khlaimani pore miya sarigo guardian no recovery khlai tubukha. Bini bisingo sai mankha borok, jen bwrwi bai boni logi rape wngkha, aboni pore tini phai borok complain khlaikha. Bwrwini buphasong. Bwrwini buphasong. Hwnkhe jeta borokno je romwi twi phaimani abo khe bo thanani bisingo khopjak sir? Abo Assamni nok Rani Bazar PS area, eko Lalit Bazar ganani Boidya Kubra para kwlaio. Tei borokno romwi tabuk bo jaga tubujak sir? Eko chwng oro chini thanao tubukha. Radhapur. Tei bo khana chwng photo forward khlai bono.